Мшыбзиа, Кына. Бзиара жәбааит. Иаҳҵап анбан ҿыц. Ааи, иаҳҵап. Иахьа иаҳҵоит анбан ҟьы. Мшыбзиақәа! Бзиара убааит. Кына, Балаҟә арахьы, еизаҳгап ахаҳә ҟьаԥсқәа. Кәаӷьына! Ашә ҟьаҟьаӡа иаартны уааит. Уажәыҵәҟьа сыркуеит. Зны иаҳҵап анбан ҿыц. Ибзиоуп. Таҟьа-маҟьа, хыда-маҟьа, еимак ахәыҷқәа ишьхырҟьаҟьа, дишьҭалазаап иашьа Маҟьа, дыҩ дахьцоз шьапы хырҟьаҟьа. Алапҟьа иԥшааит Бадраҟ, иҭахын иҿихырц ҵәак. Дҟьалом ашьха ашәарыцаҩ, есқьынгьы иҩызцәа ицуп. Сышәҟәы адаҟьа са исырҽуам, самыԥхьакәан иасыркуам. Даараӡа ибзианы еиқәшәыршәеит ажәа рццакқәа. Абзиараз, Кынеи Кәаӷьынеи. Абзиараз! Анбан ҟьы, ашәа шьапхырҟьаҟьараа. Ҳаргәил ҟьаԥсқәа анышәҭы, ҳшьап хәыҷқәа хырҟьаҟьа, ҳабарҵа ҳақәтәоуп ашәқәа рҿы, ифо аӡа рахьа. Ҳгәашә даҭалеит лашаӡа, мыџьарԥыс шаҭлаҟьа, ласбак ишьҭоуп иласӡа, амгәацәа ҳәындаҟьа. Иарбаны аҵәаҵла хыгә, алапҟьа агәыдҵа, Маҟьа иҿихит ҵәаха дук, иҟаԥшьӡа агәышҵа. Ахыӡхага ахыҭҟьа, аҽыҭҳәа идәықәлеит, ҳгәыла ҭыԥҳа лгәы анҭҟьа, аҵалаҟьа дҩықәлеит. Ҳбатах ҟьаҟьа ҵыхәаҟьа, инеины ӡмахк иҭалеит, амҩа нырцә аӡы иҭыҟьҟьа, кәатақәак неиааиуеит. Шьапхырҟьаҟьара шәала, абар асахьа шьахәқәа, ҳара ҳаиԥш шәнатала. Шәрыхәаԥш ҳбар